tau pale matagi le fogalau aua e solisoli nofo ala o le tumatagi. A o le alofa ma le aao faaaloalo o le Atua, o le faafetai sili lena i lenei taeao ina ua toe suia lo outou soifua ma le tatou ola i lona malamalama. Matou te gagana ai ma le faaaloalo e faatulima, faafeiloai le susu o lau susuga i le Taitai o le Sauniga, lau susuga Reverend Talalelei Toafafo. Faapea foi le afio mai o lau Afioga i le Fofoga Fetalai o le Paeaiga lona 18, lau Afioga Auapaau Mulipola Lotofaga Mulipola ma lou faletua. Afio foi lau Afioga i le Sui Fofoga Fetalai, lau Afioga Afamasaga Leone Mati Vaili Masame ma lou alii. E le gata foi i lea o le pale feagai, afio atu le susuga i le Papalii, Lio Leunipola Taeu Masefau ma le faletua. O le sa tu i Matagiolo aua le tausiga o le Nofoa o le Palemene o Samoa i lana Paeaiga lona 17. Matou faatalofa atu i lenei taeao i le suafa manumalo o Iesu Keriso. O sa ma faiga, o paia ma mamalu, matou manatu o le a taoto ia e le atoa i sa matou gagana. Ae faafetai i le Atua, tau lau o le faamoemoe i lenei taeao, le aso sa lupe, le faamoemoe sa lagasi, o lea ua ia agalelei. Tusa ai o le tatou polokalame, tatou afea muamua le alofa o le Atua i se sauniga lotu. Ou te valaau faaaloalo atu ai lau susuga i le faafeagaiga, lau susuga i le Taitai o le sauniga i lenei taeao, lau susuga Reverend Talalelei Toafafo, ia mo le amatalia o le tatou faamoemoe i se tatou sauniga lotu. Ma le agaga faaaloalo. Faafetai i le Fofoga o le Matagaluega mo so matou avanoa. A o le tatou tapuai i le Atua. Amen. malie lava i o matou siosiomaga ma le soifua o lau fanau. Lenei taeao le agaga o viiga ma pesepesega o le taeao fou ma le aso fou. Ia o le avanoa lelei e ua alausu ai foi ou tagata i le tautua masani, asaina o le vao, o le sami, falefaigaluega, aemaise lava foi o luga o aualatetele. A ua mamalu lava lenei foi taeao le Alii e, auā ua matou talitonu pea, o lo o matou talitonu ma tapuai i le Atua e soifua pea. O le Atua e le liliu mai lava i le amataga o le aso e oo lava i le gataaga. O le faavae mautu foi lea o lo matou iloa ma lo matou faatalitali pea. O le a lava tapenaga, moomooga ma lavesiga, faigofie mea uma i le fesoasoani mai o lau Afioga e ala i lou Agaga. Faafetai i le avanoa o ituaso tupoina ma talosia o le atunuu. O le faamoemoe tauafua o lou atunuu i lenei foi vaitau o le folauga ma feau faatofiga o le Malo, ia se i o matou saga tatalo pea ma molimoli atu au auauna ma le aufaigaluega totofi, saga faapaia mai e le agaga o lau afio, ina ia paia finagalo ma loto, paia lava i gaoioiga ma tapenaga mo le manuia o le atunuu, a o se viiga o lau afio e ou tofiga. Faafetai i le Alii e, ina ua e vavao faigata o le pogisa ma ua e seu ese malu. Matou talitonu le leoleo mamoe lava lau afio e te le tuli moe. E momoli mai le soifua ma le ola ma faasopo mai lo matou vaivai e aulia lenei taeao. Tau mo ona mea. Tau lava ma ona mea ia te oe o le faafetai ma le viiga. A o galulue pea ma matou taumafai pea. Ausia mea sili o le auaunaga ma lo matou valaauina. Faafetai i le faamoemoe ua matou o mai ai ma potopoto ai le taeao. E manatua ai lo matou faatauvaa naua o matou tali atu i feau tofiga e pei ona e valaauina ai. A o lou lava alofa tunoa le Alii e, ua e tatala mai le faitotoa o avanoa tele, faaaogaina ai lo latou soifua e galulue, tapenapena o ni sao aoga, manuia ai Samoa nei ma taeao. Faafetai i le galuega a le Agaga e faia pea, malolosi ai lo matou vaivai, faaaogaina ai foi lo matou iloa ma lo matou malosi, fai so matou sao mo le atinae manuia o le atunuu. O au tofiga e pei ona matou patipatia ma molimauina. Faafetai i le Alii e, aua e lolo lava o matou loto, lolo foi lo matou iloa ma lo matou poto, pe a oo i ou lava taimi ma ou tuaso e te tali mai ai. Matou faafetai faaolataga tutasi na e saunia atoatoa i le soifua o Iesu Keriso lo matou Alii Faaola. Lea ua faitauina ai matou tagata o lou Malo, e ala i lau Ekalesia ma le soifua faaaogaina, talia ai ou taimi ma ou aso, afio mai ma toe faaatoatoa ma faaulufale auauna lava faamaoni i le faia o lou finagalo. Ia alofagia o matou punonou i ou luma, le Alii e, i ai lava o matou sese ma le atoatoa i lo matou faatinoina o matou tiute ua e valaau ma totofi. I o lea le Alii e, matou lava e aoao mai ao lau afio i te faamasino. Ia aoga lava mea tutupu, ia aoga puapuaga, le gata i le lalolagi, o matou foi siosiomaga lotoifale, faufou ai se ola fou ma se loto fou. Toe tapue ai se malo fou, soifua ma ola e fai lou finagalo. Ia alofagia le punonou ai ma le foi atu Samoa i lenei taeao ua silafia mai le lagi le faamoemoe. Avea ia o se taeao fou ma se aso fou, a o se moemoe fou o lo latou soifua e faaaogaina. Ofoina atu atoatoa ma le faatuatua i lau afio e te faaatoatoa mea o le a le oo i ai lo matou mafai. Tofiga foi ma valaauina le Alii e, o le pule lava mai lau afio, tonu ma atoatoa, ia foi lenei Matagaluega i ona faigaluega, aemaise foi o ona taitai faaulufale mai. Matou tatalo le Alii e, ia atagia pea lou mamalu i totonu o lenei nofoaga ma lenei fale, i o latou feau ma galuega ma valaauina. Matou valaau, o a mea ua vaivai e le oo i ai lo matou mafai, faatonu mai, faasino mai ma faaatoatoa mai, soia ai o matou loto a o lou finagalo e faia lea. Matou tatalo afio mai ia le lou Agaga, tatou patipatia faatasi le agaga o lenei aso ina ia iu lenei aso, foi lava le viiga ia te oe, nei ma aso uma e oo i le faavavau. Amene. Talitonu ai lea ua tala i manou a ua itiiti lava i mala ma tiga. Le laulau sasaa i lenei vaiaso ma lena vaiaso sa afiafiga o pesepesega ma viiviiga i le Atua. A le faamoemoe fai mai le poto, tau ona tatou fiafia ma faafetai i le Atua. Pese le pese o le faafetai o le faamoemoe ua taunuu o le laau o le soifua lea. A o se avanoa e tauia o se faalaeiau faaleagaga e fia faaleo ma faasoa i le mafaufauga o le tatou folauga e le malaese foi tofiga o outou afioga ma lou foi valaauina i le feau ma le galuega a le Atua. Tele pea fesili o le agai mai. E le uma foi lutau ma le mau faapati a tamai o le a tofotofoina ai o tatou faiva ma le valaauina. Ia faaaogaina ai se faitau mai Tusi Faamalosiau a le Aposetolo Paulo i le atalii faaleagaga o Timoteo. Taimi faigata o le galuega, ona o le eseesega o talitonuga ma le fealualuai o le poto ma le atamai i mataupu tau le Atua. 2 Timoteo 1 le fuaiupu 7. Ua le foaina mai e le Atua ia te i tatou le agaga e matau ai. O le agaga e faamalosi ai, o le agaga e alofa ai, o le agaga e pulea ai o tatou loto. O le feau mo so o se faigaluega ua tuuina i ai e le Atua le pule. E ao ona pulea muamua le loto. Self-discipline. O le uluai tapenaga na e mamao ai le loto o le tofa o le vision, ina ia manino ma ausia manaoga o le valaauina, le purpose. Le agaga o le pulea o le tagata atoa, o le isi lea feau fua o le agaga o le Keriso manumalo. E pule ai ma le alofa i tagata. Fua o le agaga e pule ai ma le manuia o le Malo. A pulea lelei ai o le loto, ona le aiaina lea e nisi pule o le a faalavelave ai i le agai atu i le lumanai. Faataoto e masani ai le Saina. O le malaga o le afe o maila e amata i le laasaga muamua. Le foi na aoao ma faamautu e Iesu i ona soo. Faamoemoe o se galuega e tele, nofo i lalo. Tapena ia lava tupe. Ia lava le malosi, lava mea e moomia e faatino ai. O le ituaiga pule lena e fanau mai totonu o se faiga faafaaaliga, mission, o le silasila mamao i mea o le a manuia ai le atunuu, aiga ma le Ekalesia. O lo o aumai ai ma le lapataiga e le taitai poto o Solomona i lana Faataoto e 29, leai se faaaliga e faasalalauina le nuu. Where there is no mission, the people perish. Tatou faiva foi e le mafai lava ona asa ma le maumau. E i ai foi ituaso o le folauga o le a pulesea ai, foliga e malo ai le tau o le ala. I lo tatou taumafai e aunoa ma le agaga o Keriso. Fautua mai, faamalosi mai. Ina ne i tupu lena faafitauli. Manatua le tala a tama i le atalii, o le afine. Ua sau le afine tala fiafia, te ua manuia, a ua tofia au taiulu o le Matagaluega. Patipati le tama ma fai ane, ia, fai faalelei le galuega. Patele ke lo fai o le faatoa amata. Fai le faaiuga lelei. Fai le filifiliga sao. But still ke le iloa, ke le iloa fai le faaiuga ma le filifiliga o le faatoa amata. From wrong decisions. E ke fau mai le faaiuga ua sese. O alofaaga mo le po, seei mai le nofoa o le Maota nei ma le Matagaluega, lau Afioga i le Fofoga Fetalai o le Palemene, Samoa ma lou soatau. O le tatalo lava i le faamalosi o le agaga o le Alii, o le a tumatie ai le pule, mamao ai le tofa i faiva ua tauafua nei. O le tatalo foi ia ola pea le fatu ma uluai sunui ma toto i le Maota nei, le lana Afioga o susu atu nei le Paletele. Tuu ai tatou e faasusu, ia tupu pea le fatu, manatua ai pea o toa e fai mai le Faisalamo 15, toa sa le i alo, sa le i solomuli i le tau o lo latou foi valaauina. Ia, o le ma te faafesagai ma le Afioga i le Tamaitai o le Sui Fofoga Fetalai. O maua e uma e o mai o e le itumalo Aana. O sao lea o pio i tai, a lea ua afe mai i le Tamaitai Minisita, Sui Fofoga Fetalai. Mo lou silafia Afamasaga ua savali i le 30 tausaga o pule i gatai. O pule i le eleele nei. Ia ona lea faatoa e tau amata. A o le fautuaga mulimuli lava lea a le tama i le afine. Foi mai le afine fai mai faafetai mo le fautuaga. I managed fai le faaiuga lelei ma le filifiliga lelei. Ma le faafetai, toe tasi lava lau fautuaga. Aua ne i maua oe e le falefaigaluega. Faamasanga o lau fautuaga foi lea, aua ne i maua oe e le vaega lea. Manuia le tulai mai. O le tatou pese, 180, ia, po o le pese ua saunia e le Matagaluega. Ua Taitai ma ona faigaluega o luga foi o le Malo, lo matou atunuu pele o Samoa, le manuia ma le filemu o lau afio i le Tama, le alofa silisili ese o Iesu Keriso lo matou Alii ma le Faaola, ma le mafutaga faavavau ma lau afio Agaga Paia e leoleo mai lenei lava taeao ma lenei aso seia oo i le faavavau faavavau lava. Amene. O le lea ua maea ona faumututiu i siulagi gafa paia o le lagi. O siva ma tasiva ua falautaliga i matagivale e malu ai le taufagu. Pei ona magavaiga le auauna faauiga a le Atua, lau susuga i le Tapaau Faasino o le Talalelei, o lupe na faia ma le fuifui e taatiu le lagi, aua le atiu le Atua ma le finagalo. E ia i tapuloa le uvia fautonu, aua le paia faatafa o le Maota ma le Tupua. Vae ane le malae i Tiafau nei, o le malae o le faautugatagi o Samoa, ona ou manatua lea o le tala i le tauaana, lele ua maea ona sasama i lauaga o laau na filitofi o le taua. O le laau na faamisamisa, le laau na lupe matasila, o le laau na lupe faalele. Fai mai ua kukau, kukau, ka misamisa, ka misabisa. Ona lagatini lea o le taua ma lagona le siuleo. Ua malie toa, ua malo tau. Aua ua sau le vaagatiu, tau mai le vaagatau. A o mamau pea laga o le va na faafolau, viia le Atua i lona alofa ma lona agalelei. A, lele ua malu tau e, ua mata i sa le kiuga, ua mata lupe le seuga. Ma iga fogatia e toe pau, a o se atu talatala e toe lagalaga. Lele ua nofoia pau o lauga, ua nofoia le matuatala. Ae a le ua malutau e, le susu o lau susuga o le taitai o le sauniga, tama sa o le lagi. Ae a le afio mai o lau Afioga i le Fofoga Fetalai filifilia o le Palemene lona 18 o le Malo Tutoatasi o Samoa. Lau tofa, ano fo aua paau Mulipola Loitofua Mulipola ma lou faletua. Ae a lau Afioga le Sui Fofoga Fetalai, lau Afioga Afamasaga Leone Mati Masame ma lou alii. Afio mai, tala mai o au. Lele ua fetaui fala, sa o tupu e falefeagai. O le afio atu, le Afioga i le Palikele Lio Taimasepau. O le sa pale le tofi o le Fofoga Fetalai, o le sa seei mai lona lauao i le nofoa i le Paeaiga lona 17 ua mavae atu. O lea foi e afio mai le Failautusi, o le Fetalaiga i le Toto ia Satama, ae le Afioga i le Sui Failautusi, o le Ofisa o le Fono Aoao Faitulafono, o le tao o faafuavelo aua le Palemene o Samoa. Matou faapea lea, mapu mai a outou seetaga, mapu mai a le seeti malolima lo outou faatufugaga, ae se i ou faasaga i matau ma ou liliu ane, se i saili a ma ou fesili atu mauga, fesili le tupua ma le vao tagutugutu, leaga o le tatou tu ma le tatou aga. E saili lava se ava e tali lumafale aua lenei aso maualuga o le tatou fesilafaiga. O le mea lea, tulai se tama, toso le fala. Ami le aualaipu, savali o le filemu o le ave feau o le talalelei. Ami le aualaipu le Afioga i le Failautusi, fetalaiga Totoe Satama. Ami le aualaipu le Afioga i le Sui Failautusi. Ia, paia e lo tatou talaluma, aumai so tatou ava. Atu atu, na ka toa, malo ko ko so. Ai, o. tapuaiga ae fai le galuega a Ioane le Papatiso. Ae fai atu e ia le moko tagata sai. Sole! Te le o koe ea lea o le faaola lea e tapisa ai tagata. E ia Ioane. O au ou te papatiso atu ia te outou i le vai. A o le mulimuli mai, papatiso ia te outou i le Agaga Paia. O paia ma mamalu o le aso! O le a le o i ai se tala soalo. O paia e tumau e o i le faavavau. Sau se taimi, saili se gafa o le fale. Ia, aua paia o lenei taeao. Oi lama! O le a tatala le avale. Oi le manatu o le a tatala le avale e faapelepele ai lau Afioga i le Palikeli, susuga i le Faafeagaiga. O le sa seei le nofoa, Paeaiga 17 ua mavae atu nei. Oi na manatu o le a tatala le avale. Faapelepele ma faamemela i ai le tao faafuamelo lau Afioga i le Failautusi, Sui Failautusi. Le ava o le leo ai le Falefono, Palemene o Samoa. Lea ua silafaga le Afioga i le Fofoga Fetalai filifilia, Paeaiga 18. Paia aua aiga tai, le feagaiga e tesi a Sa. Lea foi e alaala atu le Afioga i le Sui Fofoga Fetalai. Paia aua le Falefitu ma le mamalu i Faleaana. Ia ae a le mamalu o lenei kalaka. Ua i ai lou talitonuga, talitonuga soalo, e le tautatala le Gafoleama. Leaga ou te iloa, e fai mai lava Papalii o Savaii na mafua ai le ava. Ia, a i ai foi lou talitonuga, o le a tali ia Soalo gasa ia le ava, la e ai tonu ai ava la i Savaii. Ia ma pea, e maimau le taimi na te talanoa ai mea ia, na o le umi ai le taimi, tele fuafuaga lea faagasolo a le Afioga i le Fofoga Fetalai, Sui Fofoga Fetalai, a le afio mai o le Afioga i le Palemia. Ma pea lea, ia, lau Afioga i le Fofoga Fetalai, susuga i le Sui Fofoga Fetalai, ae le mamalu o le tatou kalaga, ia, sila lasi maia. Se i taumafai atu, ia, faigata le faaaloalo lea. Lea ua i ai ia Lakasi, i ai ia Lupesiga, ia, Amo, Faamago. Ia Alo Malo, ia, lava ma koe la fai pule. Let's go. Ia, ke ama lea, ia ua le ngaki ka ngo. Ke la wale pule a wale, susuga le faafeagaiga. Pule. E ui lava o lea seei mai le Afioga ia Upau, Fofoga Fetalai filifilia o le Paeaiga 18, leaga e faigata le faaaloalo le ee mai le Palikeli, le sa seei nofoa le Paeaiga ua tuanai, Avalaliu Palikeli. Ai, pule le. Ia, ke lava le pulea, le Afioga i le Fofoga Fetalai, Paeaiga 18. Ia, Avalaliu, ua le Afioga i le Sui Fofoga Fetalai. Ia, a magoa ama ia, fai ma oso le matou malaga pe ese matou asesi. Hey! Ua Faamalo fetalai ava i lau tofa Soalo. Leaga e sisi le atumua o le taeao, ma o lele foi ua lologo le taliuta i le i'a a le faamanusina. A lea ua sili ofe le tautai na tiu iā auloa, ae mapu le tuasivi i le faiva o le manusina. Faapea lea, ee maia i outou avasa, ee maia i papa o le Tuitoga, e pei o le ufi o le tamaitai o Sina, na tulituli matagau, ae se i alu i le faleaana ae se i saili se gafa o le fale. A ave ave ua maua le tasi, ona toe oo mai lea ma le agaga faaaloalo. Ia, Gaseata, taeao faapenei, o lea na saunoa le susuga i le faafeagaiga, afai tatou te talia Keriso toe tu ma malo, faaleafua le aso, le a lou fanoga, ia, aumaia le ta lauga se i ou pese le taeao ua o paia ua mamalu ma le agaga faaaloalo. Faamalo le utaga ma Tuila. Ia ma ua i faiva, tutu le tatou faatau, alo i ou faiva, o la e silasila mai, o taua le nofo ituaiga e tasi. Manuia lau lauga Tuila. Faafetai. Taufiso. Afai e moni lou alofa, aumai lau faamanuiaga. Faapai atu lea ma le agaga faaaloalo. Au Tuila, ia, e puupuu lava. Alo i ou faiva. Manuia lau lauga. Lafo atu ia Faafetai. Muliou, mai ke laka mau mau. Ko mai lau faamanuiaga, se o faia se upu i lenei taeao. Fai Tuila, manatu o lea ua e laga lupe mua o le taeao, aua le afio mai le Afioga i le Fofoga Fetalai ma le Sui Fofoga Fetalai ua filifilia e Samoa. Ona i ai lea o le manatu Molioo, alo i lau lauga, ia manuia. Faafetai. Tapuai. Ae le i tosoa lou vaa i tai, muamua ona ou tapa se faamanuiaga mai le tala mamalu lea, ona sao mauli lea o se upu e taumafai ai le alii o aiga i lenei taeao ma le agaga faaaloalo. Ia, faafetai le manatu mai le matou talaga o lea susu atu le tama faiga. Ia atonu e tuu atu faapenei, ia, o le faiva lava a outou tulafale toafia. E i ai lea o le matou faamatalaga, ia manuia le tatou lauga. Faafetai. O lea sa faataitai a lalo, o lea sa le aiga sa Saumanu. E ala i Sivaloa ma le Fakau Paia. Se autai, na ke asia le pulapulaga, aua le mafua lele ua ala mai le taeao. O lea, ua aveave suaga o le Vaatele, ua tasi le tau. O le alii o aiga, o le a osisia le taulaga i le taeao nei. O lea ua toa ai ulugalu, le ataata o le tapuitea, o le fetu taitai folau, sa fai ma tapasa i folauga o le po. Ae ou te le leleia saiga la le vao i Tualele, ma ou togia le vai nai maauga na mamao i ai le Tuiatua. E muamua ona ou tapa siliga, aua o lele ua paia le tupua ma le laoai. Ua matamamalu le taeao ma le aso. Aua o lele ua to le fale o le tautai. Ioe. O lea ua malumauga aliikia, ua aliikia ka sa i le taeao lenei. Tiafau nei, o le malae o le faautugatagi e vevete ai upu o le Malo Tutoatasi o Samoa. O lea ua alii taao mai lana Afioga i le Fofoga Fetalai filifilia o le a seei mai i le Nofoa o Samoa, lau Afioga Honourable Auapaau Mulipola Aloitafua Mulipola, faapea lou faletua. O paia aua le Falefa o Alii ma le toalua o tulafale, le Aiga Sa Talo ma le Vai Sagote, ma upu ia te oe le Aiga i le Tai. O lea foi e afio mai e susuga le Afioga i le Sui Fofoga Fetalai, lau Afioga Afamasaga Leone Vaili Masame ma lou alii. O paia aua le Aiga Taulagi, susu le matua o le Tuiaana, alaalatai ai le Mataiga Matea Malo, ma upu ia te oe le Fale Fasitoo. O lea foi ua mamalu le nofoaga o le Faleaana i le talaatu nei. Ua lele susu atu auauna paia o le Atua, o le e lufilufiina le Afioga a le Atua aua Samoa ma lona manuia. O le ala foi e afio mai le Afioga i Papaliitele, o le sa tu i Matagiolo i le Paeaiga 17 lau Afioga i le Fofoga Fetalai ma le faletua o paia aua Tapaau Faasisina. Susu foi le Aiga Sa Malietoa o Tamaaiga. Susu le Usoalii ma Alo Malietoa. Susu Toa ae pola puipui o le faautautaga aua Mago ma lua siufanua. Lele foi e afio mai le Afioga i le Failautusi e faamemelo i ai le Ofisa nei. O ia aua le afio o le Tuiatua Fagafaofa, le Falefia o Alii Amituanai, i laua suafa toto ma le mamalu ia Saleaaumua. O paia na, o lea ua tau faisulu i ai manu i lagi, taoto paia. A o sa ma paia na o taeao, ua paia ai le tupua ma laoai nei. Faamalo fetalai Soalo, faamalo fetalai ava. O lea ua e talatala faavaatiu ma ua tatala ua tatala faitoa o le fale talatala nai Fogaa. Le mafuaaga momoli ai la ua toa o Samoa. Aisea? Leaga e faigata le tapuaiga mana a le fepo. O le ala foi ua fia faalogo le mauga o le Tuiatua faatulou, tautia faatulou. I se a? Aua o lele ua lologo pua lilo i nai olo e pei o le fetalaiga ia Toleafoa. O lele ua toa lau pule, ua fai le igati o le laulau lea, aua le aumaga ma le tausala o tofiga. Ua e tauaao fai ipu o vaipu o le taeao, aua auauna paia o le Atua. Faamalo pule, faamalo fetalai. O taeao Samoa, e muamua ona sili viiga i ma le faafetai i lo tatou Tapaau Sili. Aisea? E le faagaloina Afia i sona mau i le agalelei o le Atua. A lele, ua mapua le laumea, le laumea, ina ua malu le fale o le tautai. O ai la na manatu tatou te silafai faapenei le aso fou ma le taeao fou lenei. Ua le galu faatototo, a ua galu faakisisiga. Ioe, e pei lava o le fetalaiga i tamaitai o fuluula le matoto alo o le tofiti. E leai lava se tautai e mafai ona seua le magu i Uluauma, aisea? Gagape papa. Leai lava se isi e faatautee le finagalo o le tatou Atua. Aua o Ia o le Tapaau Sili, o le fuafuamea e ave ai lo tatou faasilimea ma le faasilimua. Ae a le taeao lenei? A lea ua faataoto le ataata mu i tafailagi, aua le Atua ma lona alofa, aua o le fai o faatili ia auloaloa, a o lele ua ee i tau, i se a? A lea ua tatou aleaga pioa i Tiafau nei, i le alofa o le Atua. A, e matagi sauoo a le alofa o le Atua. O taeao o le atunuu, o lele ua teufatu i aao o tamalii ma faleupolu. A le oo mai le lauga, ona lape lea. O le taeao mai Savaga, sa ia tiatia faalaa ma togia le mamali a siaga. Foi mai, ma tata faalia ai, sisiva laua le vao, tavavale ulupo tulou, ae faga le tama o Salevao. Fai mai o le taeao la i Saua, ai a se ata ma le mamalu le Alataua i Faletoi. Fai mai na toto ai le tamaikoko, ae sago ai le tamaitai o Togupue. Le aso nai na mo se mea i ngā maofa. Ma tauso ai leia sa vero vaa. Fai mai na gagamo la fale gagamo o vao sa. Ae maua ai le ao iu. Ma ao atua. O taeao ia, e faitau faleaga. O taeao na tapena ai e le Atua Samoa i lona finagalo. O taeao na tapena ai e le Atua Samoa ia ava i ona tupu ma ona tapaau. O taeao na tapena ai e le Atua Samoa i lona Malo tutoatasi, ia pulea e Samoa o tagata. A lea afio mai le Afioga i le Fofoga Fetalai ma le Sui Fofoga Fetalai o sui o le Malo o Samoa tutoatasi. O le taeao o manuia, o le taeao o nai mataniu feagai ma le ata, e teufatu ia ao mago ma le siufanua, ae tu ai le tootoo o Safotulafai. O le taeao nai mataniu faleu ma utu agiagi, e faamemelo ia i futi ma auapau, ae tu ai le lauga a le Ulumoega. O le taeao nai Malaeola ma Gafoaga, e pele ia Tevaga ma Vaifale, fai mai na tu ai le tootoo o Saleaula ma Vaipupu. O taeao sili ia, o taeao o le Atua, o taeao o le manuia, o taeao asegia ai Samoa ma le tiapolo, a fesagai aiga ma faleupolu. O paia o Samoa, ua taoto a o se alo. Ua upu aiga, o le ia mai ai masese. E le tia tamusa ai se faleupolu. Aua o paia, aua le afio o aiga ma tama o tama ma aiga. Ituau ma Alataua, aiga i le tai ma le maa o Fonoti. O paia ia, e teumalu ia ao faleupolu o Samoa gugu atu ia. Manatu o le aso. Ou te manatua ai le mavaega a le Tuimanua i alo o le Tuiatua. Mai e toe foi i Samoa. Alu taunuu, ona fai lea i le Tuiatua, faafetai. Ana leai ia, e le lalaoa ou lima. Ana leai ia, e le lalaoa ou lima. O le aso tatou te manatua ai galuega lelei. O aso tatou te le faagaloina ai le alofa. Lau Afioga i le Palikele, e maoni lava le upu e faigofie ma luluaao ma mafuta ma vaai atu. E faigata lava pe a uma ai lou tua, tulou lava lou motu ma le afi. Tauala atu i se agaga faafetai ma se faamanuia so matou leo, le afio mai le Afioga i le Failautusi. Faafetai tele lava mo galuega lelei sa e faalalaoa ai aao o Samoa e ala i le nofoa. O le matou tatalo, ia faalalaoa e le Atua ou aao i manuia. Tuutuu loloa e le Atua lou soifua, faatele lou malosi. Tainane lava le Afioga i le Faletua. O le sao foi, tatou te faafetai ai i le Atua. Aisea? O lea ua seei, ua nofoia le nofoa o Tavita, aua le afio o le Afioga i le Fofoga Fetalai filifilia, auala atu ia i se faamanuia ma se faafetai so matou leo. O lua mama na. Ia to manu o le Atua, maua la ulua tofa tafaoe, le utiatifa ma le ulogologo, faamamalu a le tamaoaiga o le Atua i oulua faiva, faapea o le agapapa na sui ai e Tavita papa taua manu na. Lau Afioga, lau Susuga i le Taitai o Sauniga, faafetai tele mo le upu i lenei taeao. Ia upu mai lagi fulu o le segaula, maua lau tofa paia, aua le lauaiga o le upu, Samoa ia manuia. Faamanuia foi le Atua i le Afioga i le Failautusi, o lea o lo o tu i Matagiolo i le ofisa nei, ia maua lau tofa mamao, aemaise o lou soatau. Ona faapea lea, ia, o le a foi upu a le uluai aiga, ae tatou alo i le amiotonu. Uila, i lava ua taoto i paga le vagana, aua lenei taeao. Talitonu foi, lea ua pau Tiafau, ua mamalu Tiafau, ua paia Tiafau. A o le taale o le taeao ma le aso, aua le afifio atu, ae a foi le gatalaga o le auauna paia a le Atua, tatou taeao ula. Faapea lea o se lagona, faafetai le fetalai, faafetai le vagana. O le matou manatu, e leai lava se vaipagoa e te le i oo i ai. Mai ai tumutumu mauga seia paia mauga oko. A o le loloto o le tai loloto lele. Ona ou manatu lea, Uila, a ua o sina 2 nai minute, se i ou faapai ane le talaga lea, ae a talamu nei? Sina upu toe a le faafetai ua uma le talau. Toe a se matou faafetai ma se faamanuia, ia ona paki lea o le tatou agatonu ma le faaaloalo. Mau. Ua lava oe tele ua le tootoo, ua le aiga faleaga, ua le nofo i le faleaga. E a le malae i Vaitupu. Faapea lea, ka malae uma ta te tausa. Ae tuu mai ia te au ou te matua, o ia se taupu ua uma le lauga. Oe o se faafetai ma se faamanuia, ia ona uma lea o le tatou aso. Ia ma le agaga faaaloalo. Malu, seiloga o le taeao lenei e le faigofie. Leaga o le taeao sa le i lelei sa'u moe anapo i le taeao lenei. Ae ui lava i lea Faikalu, leaga o oe e faigata e tolu ou pulou o lea e te seei ai. E le gata e talafeuga ia te oe le taeao lenei leaga o lea ua afio mai le Afioga i le Fofoga Fetalai ma le Sui Fofoga Fetalai. Ia leaga o oe o lea e pulea le laueleele ma le Maota lenei. Na i ai lea o Lukau, alo ia ia manuia o lo faamatala i lenei taeao. Ia, faafetai Muliufi, faafetai mafuta mai. Manatu foi e tele aso e le lau aso, tele foi taeao ae le lau taeao pei o le taeao lenei, taeao maliumalua. E i ai foi le manatu, ia, taeao e fia e moomoo ai ia le aufai tootoo ma le aufai lafo o le atunuu o laulau ai ma lagilagi pese i le malu o le tau taeao. Ia ae faigata tele le tatou va nonofo ai. Manatu foi, ia, o le toe utaia o le tatou mafutaga. Ia, e lo ua lata i le 80 lou soifua i lenei vaitau, ia, e lo ua tala faafia foi lau penisione. Ia, ae ia lea malie lau tia. Manuia lau lauga, tapuai, ia lenei itu, ma le faaaloalo. Ai, ai la. Ei, o e faigata lava ona ou faatau atu ai. Aua lea o le tagata e faafesagai ma le tupu, taumamafa ma le tupu. Ona i ai lea o le lagona, o lena foi e te lata i le maumau. Mikalo. Tuai mai loa lau faamanuia. O Atua le nuu. Kai. E amata atu le mulivai o le vai malili seia paia Papaelei. Kai. Atua lena. Ae na o oe lava le tamaiti atamai lea i totonu o le Ofisa o le Fono se le silafia le mea lea. Aua e aga e tafatafuga o le Afioga i le Fofoga Fetalai, alo i lau lauga. Aua le faaumia e le isi lea sau faafetai faafetai i le faifeau, tatou alo i le ava. Manuia le taeao. Ia. Lau Afioga i le Fofoga Fetalai filifilia Palemene o Samoa, Palemene 18. Lau Afioga i le Fofoga Fetalai, laiga ua paau o le toa Ia i ai le tofa, maia lau faamanuia. Ia, Luki, ia leaga ua tasi ia oe Atua i lau tausiga. Ia, le agaga tapuai ma le afioga i le matua o le usoalii, vaeane le afioga i le Sui Fofoga Fetalai. Ia, alo ia le lauga ia manuia. A ema o le uila le matasaua, ona soua lea o lona gataifale. Ae momoli ona galu fatio le malama i agalega. Malama lea na fesili ai Maugaloa loa ma mua ia Fao pa ua mu le la. Tali Fao, o lea ua tulili atu Mauatula seia paia aga ma Mataoto. Mai ai Futiafu ma Afasau, Samoa ma Mafapotopoto. O le paia lenei taeao, pei a foi na avatu se matou faamatalaga, o le taale aua le fesagaina o Segaula. Uila, faafetai le saunoa, faafetai le utaga, faafetai le fetalai. Sa ou faapea po o fea mea o le a ui atu ai sau tala. A o lenei taeao Tupuila, lea ua e ave le faafetai i le tatou tama sa tatou faafesagai, Palemene 17, ua lava lea. O lea foi ua ave lau faamalo i le pale mai o le Fofoga Fetalai, Palemene 18 e ala le Sui Fofoga Fetalai. Matou faapea, ua lava lea, pau lava o lea, lau faaaloalo i ava, se faafetai le manatu maualuga. Faafetai le faatupu, faafetai le faatamalii, o ava e le sogotala. Seivagana tupu, aua lenei taeao. Lea ua faamata faigofie ona lou silasila i le ee mai o le Fofoga Fetalai filifilia le 18, Palemene 18, ae a le Afioga i le Sui Fofoga Fetalai. Maave eseese o lenei taeao i le susu mai o le Susuga i le Auauna Paia a le Atua, ae a le tatou Tama na tatou fesagai, Palemene 18. Faapea lea o se matou faamatalaga, tatou alo i le agatonu. Sua mai vai, sua malie ava i le alofa ma le agalelei o le Atua, ia manuia le tatou aso. Pele ua ae le papa laulelei, le makega le alataua, le tosoga ia te fua ma te lima. Ua ae ma le malo le aso ma le taufaasolo le ai o tupu. Le foe ua kalakala i moana le lefulefu le toa o Faleupu le losa Salamasina. A lele ua faafesagai tupu afio falefola o le Palemene. Afio mai lau Afioga i le Fofoga Fetalai, fetalaiga ua pau o le paia o le aua le tofa o alii. Toalua tulafale, ma upu i le falemogogo o le afio mai foi lau Afioga i le Sui Fofoga Fetalai, ma le paia o le Aiga Taulagi. Upu i le Faletuiaaga, Faafesagai Sagaula, afio mai lau Afioga i le Palikele, paia lava lea aua le Aiga Sa Malitoa, ma le Usoalii, Pola puipui e mago ma le siufanua o le agatonu ma le agatau ki a tou taeao silasila foi. Le la matou mai maloloina tetetea le Atua ma le sina. Lau ma ma le fai e galue. Ua kau te savali o Filamu. Ua le Atua, ia foi matou e te alii ipu i le tatua faatasi le agaga faafetai o le pule. Faamamalu lau agalelei i luga o Samoa i lenei taeao. Ua. Ua kau masina, au mai a seu fagafaga a kau te lau susuga le palike. Ua ave se ava i le Fofoga Fetalai. Ia, faamalie le Atua, faamalo alofa, faafetai agalelei. Matou maua nei mafutaga fiafia i lenei aso. Ia, malo faafetai mo mea uma, faafetai foi mo tama nei ma le agaga mo feau faalaeiau, aua foi le tulai mai o lau Afioga i le Fofoga Fetalai ma le Sui Fofoga Fetalai. Ia, mama na, faamanuiaga foi na, ia, a se lua galulue lava mo matou loto, faamoemoega uma. O le mea lea, ia manuia le sagai atu aua le valaauina. Soifua ma ia manuia. Soula, aumai le fekau i Vaisagaloa e tau ki lau Afioga i le Fofoga Fetalai, o le mea sago. Aga lea le Atua. Viia le Atua i lenei aso o lea ua tatou lautofi-silafai i Tiafau nei. Malae o le faautugatagi ma le tagatia a le atunuu o Samoa. O aga a le tautai pe a faapea e sili lona sa i le faatamasoaliiga, a oo ina soua gataifale, ona matau lea o ia i lona sa ne i afaina. Ae popoe foi ne i le pipii se una o le i'a i le liuloa o lona sa. La e i ai le autaliuta e faatali mai. Faapena uiga o le soifuaga nei mo tatou valaauina. Se taimi oo atu se faafetai aloaia i lau susuga i le alo o le Malietoa, lau Afioga i le Fofoga Fetalai o le Palemene 17. Ae o le tatou valaauina, vaeane o le tatou Tama le Taitai o le sauniga, faapena le soifuaga lenei. E te matau i lou vaa ina ia toe ae i fanua aua le autaliuta o faatali mai, ae a e ae foi e asa lou faiva, e tele foi se faafitauli o le a foi ma oe. Ona fai mai lea o upu o le atunuu pe a tutupu taga ia i le gataifale, fai foi o le pani uto, a o le pani tuafoi. Manuia faamoemoega i lenei aso, Iesu. Ua tausi lau Afioga le Failautusi o le Fono. E ava lea i le Atua. E o oe lea e pei le tama i le ava. O oe foi lea e toe sosoo le tama i le ava e mafua ai ona faapea, o lau ava lea. Faafetai i lou alofa ma lou agalelei. Maua se mafutaga ma o matou taitai i lenei taeao. O laolao ia o faamanuiaga ua e saunoa mo i matou le aufaigaluega. Faafetai i lau susuga i le Taitai o le Sauniga, manumanu paia i lenei taeao. Faafetai Papalii, Honourable Papalii. Faafetai mo mea uma. Faafetai lou alofa ia i matou, le aufaigaluega. E le galo oe. Tele se faamanuiaga ua e faatotoe mo matou e te le i alu. Talosia i le alofa o le Atua, maua lo matou malosi, faataunuu ai tapenaga uma na e saunia aua se manuia o le Palemene ma le tapuaiga a Samoa. Alofagia e le Atua lou tulai mai, lau Afioga Honourable Auipaau. Talofa e le faigofie le galuega. Talofa e tele peau faatutu ma peau faatio o le vasa. Faatali mai foi faigata o le ala, a ua matou sauni e tautua lau Afioga. Faapea foi lau Afioga i le Sui Fofoga Fetalai, sauni lau aufaigaluega, o le a so matou malosi e tautua lo oulua tulai mai, ia faamalieina lo oulua finagalo, manuia le Palemene, tapuaiga a Samoa, a o le matou naunau ia sili se viiga o le Atua. Manuia lenei aso. Ava le Atua. Na uma so matou malosi, sa faapena o matou lima mavae ai i le Afioga Palikele, Honourable Papalii Liotaeo Masepau, o le a matou faatino foi ma le usitai i lau Afioga i le Fofoga Fetalai filifilia aemaise o lou suatau. Manuia lenei aso. Ia, manuia le tulai mai o le Afioga i le Fofoga Fetalai o le Palemene 18, tainane le Sui Fofoga Fetalai, ia, faapea foi le susuga i le Faafeagaiga, Tapaau o le Talalelei i lenei taeao. Ia, manuia papa. Soifua ma ia manuia. Aseta kali lau ava lau matam. Alofa mai le Atua i lenei aso ma faamoemoe. Ia, mai le Alii o le amata o lenei Paeaiga. Ia, pau lava lea, e la alu se Papalii, alu faleaga o lenei tafa o Setima, ova le galuega. Ia, lau Afioga i le Fofoga Fetalai, o le a oe e tuliloa. Ia, manuia lenei aso. Seva makumua, seva makulewa, seva masamau ko ko. Akake malo kuku lau Afioga o le Sui Fofoga Fetalai Samoa. Ai. Taumafa lea le Atua. Faafetai i lou agalelei, matou feiloai ma le matou aiga nei, i ataata lafoia e le o ataata fasia. Viia lou agalelei. Ui lava e sa matou vao eseese, ua e faia lava lenei lala. Faafetai atu i le Susuga i le Faasisina o le Talalelei, si ou tama vaeane ou paia. Ava lea mo lau tapuaiga. Faafetai mo lau tuualalo ma se fautuaga e tau amatamata ai savaliga. Ae ua faalotomaualaloina lava au i lenei taeao. Ou te fia faailoa atu o le 20 ma tupu tausaga talu ai, na ou seei mai ai faapei outou. Masalo o lea lava e totoe mai le tausala o le Maota sa i ai lava i tau sa aulelei ai penisula i maliu, tamaitai lea ia Gagaifo. Faafetai atu mo tatou agatonu i lenei aso. Faafetai atu i tou faleupoluga. Ua ou mafanafana foi, ua fefe faalelea ua ou iloa, le ua i Tutuila. Faafetai Tutuila se ua ligoligo lava lou fofoga i lenei taeao. Ia e sao lava oe, le alii o aiga i lolua usoga ma Ape, a o oe foi na e tai ia Alataua. Lau susuga i le Palemia, ava lea o lau tapuaiga ma lau faafetai tele mo galuega lelei sa e fai. Faafetai mo avanoa o se faleaoga sa ou aoao ai foi. Faafetai atu i le Afioga i le Failautusi o le Fono Aoao Faitulafono. Faafetai mo a outou galuega lelei. Tatalo i le Atua, faamanuia i le Afioga i le Fofoga Fetalai filifilia. Maua lona malosi o le tino ma le agaga. Ae maua lou malosi ou te soosootaua ai ma galuega. Ia, faamanuia i le Afioga i le Faletua, aemaise foi si ou toalua, o e o le a taulimulimu ma savaliga. Agalelei le Atua i tatou aiga i lenei aso. Na ou manatua lea o le fetalaiga a le Alii sa fai lona nuu lea na ave olaina. Fai mai o le mea lea sa taua ai e le Alii lona nuu o Siona, ona sa tasi le loto, tasi le latou faamoemoe, na ola fiafia ma e leai se isi sa mativa. Le au le paia e o le tatou aiga, ia, aumaia lo outou aao. I so ou faatauvaa, ia, aemaise foi le Afioga i le tatou galulue ai, aua laei o penisula i manu. Soifua ma ia manuia. Ua ou manatu o lea ua taoto i agatonu le tapuaiga faaleaganuu. Soa ai foi le galuega a le Atua i lenei taeao. Se taimi lagona so matou leo, ia le avanoa lenei. O toe saunoaga a lau Afioga Papalii, ma le agaga faaaloalo. Ia, mai se tatou patipati. Ia, e le o se aso tatou te faanoanoa ai le aso lenei. O le aso tatou te fiafia ai. Aua o le Atua e faapena, tapena e le Atua mea lelei ma mea silisili, o ave e pei e faamata foi lele e faapopole ai tatou, ae tapena e le Atua isi auala matagofie ma isi auala tatou te agai i ai. O le mea lea, faafetai i lau sui usufono faaleagaga, malo lava mo le feau taumolimoli o lenei aso, lagona ai tino le saunoaga pau a lau susuga i le tama faaleagaga, ia aua foi le to matauina o lenei faamoemoe o lenei aso. Ia, aemaise lava ia o le amatalia o le galuega e le faigofie i le Afioga i le Fofoga Fetalai ma le Sui Fofoga Fetalai, ia, aemaise foi le mamalu o le Ofisa. O le mea lea, faafetai tele i lau Susuga i le Tama Faaleagaga. Ia, ua oo foi ia matou ia le lagona o le fiafia ma le lototele, ia ma le onosai ma le faalaeiau. O le mea lea, faafetai tele i lau Susuga i le Tama Faaleagaga. Ia, faafetai foi i le Leulumoega ma faapea foi le Lufilufi, ia aemaise lo outou atu i luma, ia malo lava mo le tatou feiloaiga le agatonu ma le tatou fesilafaiga i lenei aso. Ia, lagona lava le fiafia ma le lototele, ia aemaise foi ia o le manaia o lo outou faatau. Ia, lea lava ua oo lava i le Atua mea uma, ia o le tausinioga lena ma le taunuuga o mea uma. O le mea lea faafetai, malo lauga, faafetai foi mo faamanuiaga ia mo matou nei, ia aemaise foi le amatalia foi o le Afioga i le Fofoga Fetalai ma le Sui Fofoga Fetalai i lo laua valaauina. Ia malo, faafetai mo lenei aso, faafetai foi i le tatou aumaga, ia malo mo le malu mo le tapenaga o le tatou agatonu. Ia faafetai foi mo mea uma o lenei aso. Ia ae faafetai foi i lau Susuga i le Failautusi ia ma le Sui Failautusi mo lenei foi avanoa ua maua. Ia e fai foi sina tala faaiu. Ia o au o le mea moni lava na ou talanoa ia Satama, se aua le faia ni tatou mea faapea ma le ke tatou fekalisi ai i nei mea. Ia a o le a ua fai. Ia ae ui i lea, leaga o mea e tatau ona fai aemaise foi ia o se avanoa lea tatou te tapuaia ma tatou tatalo ai mo le nofoaiga aua le tausiga o le Palemene. O le mea lea faafetai Satama Maiava, ia malo, faafetai foi i le tatou aufaigaluega. Ia Upaau, ia lau Susuga Tuilaepa, ia o mama na o le galuega. Ou te iloa e le fou ia te oe le faatinoina o le Nofoa. A o lau foi lea matau o e ta galulue, e ese lou, ese lou faamaoni, e ese foi lou tautua. Ou te molimau atu i lau tala lea. Tele o taimi ou te le i tuatua le Nofoa ia te oe, ona o le a? Faaaoga lou malosi, faaaoga lou taimi, ae e te le i faatamala ai lava i se fono, aemaise o le tauaveina o le Nofoa. Ioe. O le mea lea, Pau, ia, e le fou ia te oe le Nofoa. O ou mama na le faatinoina o le galuega. Manaia mea sa tatou faavaeina, o nai mea ia e pei o nai suiga ia aemaise lava le ia le pule lea o le Palemene. Ia, lea ua tatou suia nei i le faataatia i autafa, ia ae faamuamua lava le tatou lotu i le Atua, aua o le, o le manuia lena o le Palemene o le Atua. Ioe. Ia, lea lava ua tatou faatinoina i le tatou taimi sa tatou galue ai, ia lea ua tino. Tele tausaga talu ona tutoatasi le atunuu, a o lea ua tatou faia ia suiga taua. O le taua o le suiga lea, e ave lava le faamuamua i le Atua, aua e leai lava se isi mea e maua ai le fesoasoani mo tatou. Ioe. Ia ave le tatou faamua, ia faatoa tuu atu foi lea o le pule a le Palemene. Ia, lea ua tatou faatinoina ia mea. Ma ou te talitonu foi, ia, o le uiga o lau tala, i le ta mafutaga, ta galulue, e te le o tuua lava se fono, fono uma lava e te auai i fono uma. Ia ma ou te talitonu foi ona ua ia te oe ia le faatinoina o le galuega. Ia ma upega foi sa ou faatinoina i le, aua e le i faigofie le taimi lea o tatou, ai lava si lukaluka o le gataifale ma le soua. Ia ou te iloa ua e maitaua lelei ma e maitaua lelei le ta galuega lea sa faatino. O le toamalie ma le toafilemu. Ia, e moni lava o le saolotoga o sui usufono, e moni lava o le Nofoa e faasoasoaina, ia ae aua foi ne i galo, o le avanoa lea o sui usufono mamalu o le atunuu e faasoa ai o latou lagona e pei ona o lo o aumai i le tatou Tulafono Tumau. Ia, o lena ua e silasila mai, e tuuavanoa lava i le mamalu o le atunuu, sui usufono mamalu filifilia e le atunuu, ia mo avanoa. Vagana, ia ua oo ua sipaese o lena ua e silafia. Ia, a o le avanoa, ia, ia tuu pea le avanoa i sui usufono mamalu o le atunuu e faasoa ai, ia ma aumai o latou finagalo. O le taua foi i le lau tau matauga foi le faatinoina o le Nofoa, o le mea taua lava ia gasolo le galuega. O isi lava mea e tele ina ou le faalogo i ai, a o lau tilotilo i le pepa, ia gasolo galuega, ia pasi mea uma mea uma. Ia, lea lava na iu lava ma le manuia ta galuega. O le tulaga lena ia manuia galuega, sologa lelei. O isi foi pola motu i tua i totonu o le Maota, se i tulou le sui usufono mamalu. Ia, pau lava le mea ia gasolo galuega, ia manuia le atunuu. Ioe, o le mea lea, ia, e le tau avatua lena mea au, ua lava lou silafia. A ou nofo nei ma ou toe mafaufau i le fono foi lea na vevesi ai, lea na ma o ai i fafo Minisita. A ou toe nofo ma ou matamata i le video, ia, e leo laitiiti lou leo, a o le leo tele ia o le leo o Aupaau i pupuliga i fafo o Minisita ia. O lena ou te iloa ai lou fatu. O lena na ou iloa ai lou fatu Auuapaau o le nofoa. O le mea lea, e le se filifiliga, o le filifiliga mai le Atua. Ia, lea ua e tapena i ai mo le nofoa. O le mea lea, ia, o ou mama na lau Afioga i le Fofoga Fetalai, ia, mama na. Ou te talitonu foi, ia, e le tau o oe o le tagata o le Alii, o lo o e galue o lau susuga le aoao fesoasoani. Ia, e pei o nai valaauina na o tatou e pale laei ai nei galuega, aua e talitonu lava, o le galuega faa-aoao fesoasoani o lo o galue foi fesoasoani tatou tama faaleagaga nei, ia, o se fesoasoani tele lena mo tatou. O le mea lea, ia, ua lava ma totoe lou silafia ma le Tusi Paia e faavae ai galuega. Ia, lau Afioga i le Sui Fofoga Fetalai, ia, e le, o lou foi tupuaga, e le fou ai le nofoa. Sa seei foi lou tuaa, ia, i le nofoa o le atunuu, le Afioga ia Afamasaga Fatu. E le fou foi la ia te oe nei mea Afamasaga, ia, ua e masani foi i aga faapenei, ua e masani foi i le tautuaina o le Palemene ma le nofoa, aemaise foi, leaga o le lua tofiga ma si ou uso ia Papalii Masami, ia, o le lotu lava. Ioe, e fai lava lua pisinisi ae faamuamua le lotu. Ia, na foi ia te oe le meaalofa a le Atua e te fesoasoani ai ia Auuapaau i lua galuega. O le mea lea Saga, ia, e le fou nei mea ia te oe, ia, mama na Saga, ia, ua manaia foi lea filifiliga. Sa ou manatu lava, sa ou musumusu lava ia Laauli, aumai se tofi Minisita e te alu i ai. Ia ae peitai, e ese foi le filifiliga a le Vaega Faaupufai. E vaai ma e silasila mamao foi le Vaega Faaupufai i se sui tina aua le nofoa. Aua o le mea moni lava ia na o taulapapa faimaala sa oo i le Sui Fofoga Fetalai, ae le i Fofoga Fetalai lava se tina. Atonu e eseese foi tofiga ma filifiliga, ia ma tatou tatalo i le atunuu, ia ai lava se manaia o se suiga i le lumanai. O le mea lea, ia tautua ma le faamaoni le Nofoa ia Auuapaau. Ia, o nisi tofiga mulimuli mai, tatou faamoemoe i le Atua, e fesoasoani mai le Atua i mea uma. Faafetai tina, e ese lenei tina o Tili i le lagolago, ioe. Aua pe le i ai lava le matou aiga, ae lagolago lava Tili ia te au i so o se mea. O le mea lea Tili, ia, malo lava faafetai, leaga e faigata o oe o lou tuafafine, o oe o le toa, ioe, leaga a tala foi a gafa, ia, e te tau mai foi i le Malietoa ma na e te silafia. O le mea lea, ia, o ou mama na Tili, ia, maua lou malosi e fesoasoani ai ia Auuapaau, faalautele ia te ia. Aua foi le faatiga lona mafaufau aemaise lava leaga e tele ia o faalavelave o Auuapaau, ia aemaise lava le tautuaina o le itumalo, ia lea ua tino mai, tino mai ua tai faanoi lava Auuapaau le itumalo ma mea fai, ia a lea ua tino mai, ia mo le tautua faamaoni. O le mea lea Tili, ia tautuana ma oe le galuega a Auuapaau. Ia Same, Papalii, Same, ia tautuana ma oe Afamasaga, ia ma vaai mai ma fai le tilotilo mai i le ta poloketi i Savaii. Ioe, ia o taua lea e fai le tatou poloketi. E pau lea o le tagata e alu le si ona faletua, ae alu palota, palota ia i Savaii. Ia, e ese foi le, ia, mea lea, ia, o lena e manaia. E lelei lava le itumalo o Afamasaga e lelei tagata, a o le ta itumalo e matua faaletonu o tagata. Ia, e ui i lea, ia, tatou tuu i le Atua mea uma. Ia, mama na, Papalii Same, ia, lagolago ia Saga, ia faapea foi ia Tili, lagolago le nofoa. Ia, lau susuga i le Failautusi, ia, malo lava ma lau susuga i le Sui Failautusi. Faafetai lava mo le tapenaga o le mea lea na fai nei sole. Matuai ou ova ma le ofo i le tapenaga lea na outou faia sole. Ia, malo lava faafetai. O i ina e tino mai ai tatou mafutaga sa fai, sa fai mo le, o le loto mama ma le onosai, o le faapalepale, o mea uma lava, ia, lea sa tino mai. Manaia ia o le, ou te iloa se faatautoga ese foi lea e avatu se tafatafaga o le tama nei. Sau se faatautoga ese foi lea i lau vaavaai. Ese le manaia o le polokalame, foi lele e oo i tapenaga mea uma, totonu o le fale ma fafo atu. Matuai manaia. O le mea lea lau Susuga Failautusi ma le Sui Failautusi, tatou Ofisa, malo lava faafetai tautua. Malo. O i ina e tino mai ai le moni o lo outou talitonuga, ia ma le moni ma le faamaoni o lo outou tautua i le atunuu. O le mea lea, ia, faafetai Satama ma Maiava ma le tatou Ofisa, ia, mama lena le tatou galuega. Aua le faapopoleina. Ua iloa foi o mea nei o galuega faapenei, E le tumau ni mafutaga. Ia, la tou te silasila ma tatou faitau i le Tusi Paia i upu o le poto, e leai lava se mea e tumau o le lalolagi lenei. E leai lava se mea e tumau. Pau lava le fautuaga la e aumai e le poto, ia tatou matatau i le Atua, ia ma tatou anaana i ana poloaiga. Pau lava lea, pe feaveai solo lava tatou ma faataamiloamilo solo lava, a le ki lava lea, tatou matatau i le Atua ma anaana i ana poloaiga. Ia o le ki lava lena e feaveai tatou. Po o fea e fetufaai solo i ai tatou. O le soifuaga lea tatou i ai nei, e eseese lava tofiga a le Atua. E le faapea tatou te mafuta pea i aso uma ma taimi uma. Leai, e le tumau se mafutaga. O valaauina ma tofiga a le Atua e faapena, e fegasoloai. Ae pau lava lea o le faavae, ia tatou matatau i le Atua ma tatou anaana i ana poloaiga. Ia ona manuia lava lea so o se valaauina e valaauina ai tatou. O le mea lea, ia aua tou te popole, lea ua tulai mai Auuapaau, o le mea sili ona taua, e le o se Fofoga Fetalai na sau mai se isi mea, o le Fofoga Fetalai lava lea sa tatou galulue faatasi i nei, lea ua tulai mai. Afamasaga foi sa galue i nei, ia galulue faatasi, ia lagolago le Fofoga Fetalai ma le Sui Fofoga Fetalai, tautua ai le tatou atunuu ma le Palemene. Ia matou tatalo mai foi i tua ma matou tapuaia outou faiva i so o se mea. A moomia foi se fesoasoani, ia la ua ia la ua nofonofo mai e fesoasoani mai pe i ai se mea e manaomia le fesoasoani. Ia e le totogia se tupe e fai fua pe a mea i ai se mea tou te moomia pe fesoasoani. Ia, tatou aufaigaluega, na, i le taimi lea na tatou galue, sa ou faalogo ai lava si, le ou faalogo ai faapea, se e HRPP le isi vaega la e FAST le isi vaega, vai outou. Se o mea ia o Vaega Faaupufai o mea a faipule. Ioe, o mea ia a matou polokiki e ifo mea i nei. Ia, o le, o le, o le, o le tulaga o tau na i ai, ia, o lea ua, o le tatalo foi lea i le Afioga i le Fofoga Fetalai ma le Sui Fofoga Fetalai, ia, o le finau lava ina ia, ia pasia pea le paketi a tatou, ae aumai e faasoasoa ma lufilufi e tatou mea na sau ai i aso ia. Ia, ou te iloa ona manuia lea o mea uma tatou te faia. Ou te iloa lea ua silafia e Auuapaau, matou talatalanoa soo i nei mea. A o le finagalo foi lena o le Palemia, mea sili tulai mai ia Laauli. Ia o Laauli foi sa Fofoga Fetalai. Ia, ou te iloa o le a sau uma lava ni faamanuiaga i nei ia tatou. O le mea lea, galulue laia ma le faamaoni, aua le popole, o lea ua tulai mai tatou taitai e agaga mai nei. E agaga mai nei i le tatou ofisa. O le mea lea, ia aua le aua le faapopoleina tatou, tatou faamoemoe i le Atua, ma tatou tatalo i le Atua, ia aua lava le agai i luma. Ia, o lenei aso ma le tatou mafutaga, ia, faafetai tele lava. E le tele foi se matou tala, pau lava lea, ia, ia o mama na. Faamanuia atu le Atua i lau Susuga i le Failautusi ma le Sui Failautusi ma le tatou aufaigaluega, ia o mama na. Ia manuia lenei tou nofoaiga. Ia, lau Susuga Satini, ia, leai, e sese le tala a le alii lea o Lufilufi, fai mai e te le faigaluega. Leai, e masani lava na malaga Satini, e i ai ma mission faapitoa. Mo mea o, leai mo mea o mission mo le aganuu, e le o mission foi a ia. E i ai mea taua faaleaganuu, e taua ai le malaga o le Satini. Ua malamalama ai foi Auuapaau, ou te iloa e le fou foi pe a afio atu ia le lua mafutaga. Ae tele faafetai lava mo le galuega, aemaise lava le leoleoina o le Maota. Malo lava, ia mama lena lau Susuga Satini, ia ma lou soa Satini, ia mama lena, ia tautuana ia le Fofoga Fetalai ma le Sui Fofoga Fetalai ma le Maota, ia ina ia malu mea uma. Ou te iloa ua matua 100% mea uma o le vaai. Tatou talosia tatou galuega, ia i le tausaga fou lea faapea mai ai, ia tatou talosia ia galuega lelei, ia ma la foi ua i ai le faaopoopoga o luma o le tatou falefono, ia talosia ia galuega lelei, o mea uma ua tatou faia, ia aua le manuia o le atunuu ma lana Palemene. O le mea lea, ia, o mama na, e tatou te mafuta pea, o lea lava e latalata mai, ia, tatou te mafuta pea i taimi uma. Ae malie lau Susuga i le Failautusi, e i ai le, e i ai le tou tatou social fund foi lea. O le social fund lava lea lea e tautua, sa tautua ai lava maua ma Auuapaau. Pe laitiiti lava sina meaalofa, ae avatu e tuu ifo i le tatou social fund, ia e fesoasoani tautua ai le Fofoga Fetalai ma le Sui Fofoga Fetalai. O le mea lea, ia, na o si meaalofa laitiiti a maua ma le loomatua nei, taua ma faitau ane pe laitiiti pe a, a o se mea e iloga ai le fia agaga tautua ma se fia agaga fesoasoani i le tatou social fund, ia, aua le tautuaina o le Afioga i le Fofoga Fetalai ma le Sui Fofoga Fetalai, ia, aua le amataga o le galuega. Ia, o se tala lea ma le agaga faaaloalo, ia, tatalo pea i le Atua, ia, faatumu pea le utu i lau susuga i le Tama Faaleagaga, ia, e sao lava ua matua foi le soifua o le tama nei i Pulenuu, ia, faatumu pea lau lua utu ma le faletua, aua le galuega a le Atua. Ia, lau Afioga i le Fofoga Fetalai, ia, o maama na, maua sou finagalo, maua lou lototele, maua lou onosai, ia, aua le faafoefoeina o le Maota Fono. Lau Afioga Saga, ia, faapena, maua pea le lau tofa, aua le lagolagosua i le lua galuega e fai faatasi. Ia, Tili ma Pali, ia, o maama na, aua le faafeagai ai ma le lua tiute. Ia, Tatama, ia, faigata oe o le tau tootoo. Ia, malo lava mo galuega lelei ua e kaulapoa mai Tatama lau aiga. Ia, malo lava, faapea foi a Maiava, ia, ma o maama na aua le vaaiga o tatou faigaluega, fai le tatou galuega. Ia, loaloa le tatou faigaluega, ia, outou manuia na, outou maama na. Ia, ia, ai. Ia, se i toe mai lava se patupatu. Ia, tulai lava ma le ava tele, solituina le paia o le o le tatou ofisa nei i lenei vaega o le taeao. Tu ato ae maniti tino i pisaga, ia aua le mamalu o Talagasa lea. Susu lau susuga i le faafeagaiga, ia lau susuga Reverend Talalelei Tuufafo. Afio foi lau Afioga i le sa nofoia le nofoa o le Fofoga Fetalai, lau susuga i le Papaliitele, le alo o le Malietoa ma lou faletua. Ia, afio foi lau Afioga i le Sui Fofoga Fetalai o le Maota, ia, lau Afioga i le Matua o le Usoalii Afamasaga ma lou alii. Ia, susu lau Susuga i le Failautusi o le Fono Aoao Faitulafono ma lou Soatau, lau Fetalaiga Satama le Tau Tootoo, ia, aua le tausia o le Tuiatua faanofonofo, ia ma lau Afioga Maiava o sautolua atu le galuega. Paia o tupu ma tamalii o le Ofisa o le Fono Aoao Faitulafono, ia ma le fala e lafo i luma, ia aua le faafalupoluga i lenei taeao. E manatu lava lenei taeao, taeao o upu ma tala ma faamatalaga. Ae aumaia le saunoaga matagofie a le tama o le sauniga, taitai o le sauniga, i lenei taeao, ia, e to matauina ai le tatou feiloaiga i lenei taeao. Ia, o le mea lea e le itiiti le faafetai i lau susuga i le Taitai o le sauniga. Ia, o la matou tatalo, ia alofagia e le Atua tului le malosi o le tino i lau susuga i le tama o le galuega ma faapea foi le tina o le galuega. A ia sili ona utupupuina mai le lagi, aua le galuega talai, ia, ia aoga foi le tolotolo i inei i Mulinuu, le savili o le penisula i Mulinuu, maua ai se faasiligamalosi a lau susuga i le tama o le galuega ma le faletua. O lenei aso e le faaitiitia le agaga faafetai o lea ua maea ona lauvae manuula le talalelei a le Atua. O lea foi ua tatou oo mai i se taeao faitauina foi, ia aua le Ofisa o le Fono, i le mamalu o le lau Susuga i le Failautusi ma lou Soatau, ia ae a le tao faafuavelo, ia a o se tao e velo maualuga foi aua le aufaigaluega i le tausia o le Palemene o Samoa. Faapito augafa ma faapito alo lava se faamatalaga i lau Susuga Papalii ma lou faletua. O le tatou mafutaga ua tuua nei le tatou mafutaga i lenei aso. E mai le taele o le agaga ia te au nei, fai ai ma sui o le Ofisa o le Fono i lenei taeao, e avatu ai se faafetai ma se faamalo. Pau lava o lea, e le o po malae ona ua le maea le nofoaiga i tausaga faatapulaaina i le 5 tausaga. Ia e le toe oo i ai se faamatalaga ona o vaega ua tulai mai. A o ia ataata ua tatou vaai ia e ese ai foi le faamauina i tala faasolopito o le Palemene o Samoa. Masalo o se taeao ese foi lea le Paeaiga 17, le soua o le gataifale upufai o Malo, a o lo o mau pea le toovae a lau Afioga i le Fofoga Fetalai sa tausia le Maota. Matau ma le manino Samoa aemaise o sui usufono o le Maota i lau faatofalaiga na toa ai le Maota. Tainane ae tele galu fatioo ma peau lagalaga o le vasa, ae sa toa le tofa i lau Afioga i le Fofoga Fetalai. Ia avea foi lenei taeao e avatu ai se agaga ia te au nei i so'u faaleatoa sa lalago atu ai lau Susuga Papalii le Afioga i le Fofoga Fetalai. O le a foi se vaivai o au nei, ia ou te faamalulu atu ai. Ae manatu foi le tatou Ofisa ma le tao faafuavelo, a o se tao e velo maualuga aua le Failautusi ma lona soatau, ma le malu tauee o le tatou Ofisa nei, tele ni vaega taua sa matou apoapo atu. Tele ni vaega faaletulafono sa maua i ai o matou iloa ona o lou silafia loloto le tausia o le Palemene. Tele foi vaega e le na ma le laina ni vaega sa aumai ai faitioga. Tuai au ia, a o lau Afioga sa nofo ia le nofoa. Ui o lea, ia o aga a le soifuaga nei ae sa toa pea le tai. Sa ou matauina pea lau Susuga i le Papalii tele, lau Afioga o le Fofoga Fetalai o lena Paeaiga, sa toa pea le tai i lau Afioga. Ona o le a? Lea ua e saunoa manino, o le tatou taiala lava o le tatou pipii i le Atua. Leai se isi o tatou malosiaga, ua na o le Atua lava e aumai ai le atoa ma le anoa ma lona tumu e faatamaoaiga ai lau Afioga, ia aemaise o le mamalu o le tatou Ofisa o le Fono nei. Malo faafetai. Faafetai i lau galuega sa ou apoapo atu ai. Tele mea taua sa maua e au nei, talu ai o lou faasoa mai i lenei taimi puupuu e le i atoa lelei lona 4 tausaga. O lau tatalo le Alii e ia alofagia lou soifua. Matau atu foi ma le manino o lea ua tala nisi faitotoa o faamoemoega e faaauau ai lau auaunaga. O ata lafo ia lea ma saafi filimamate a i tatou uma o le tatou aiga, mo'i lava o le Ofisa o le Fono, ae o tatou tatou te galulue lava, o tatou o le aiga. Alofagia e le Atua lou soifua aemaise le faletua, ia aemaise foi lena vaega ua galulue mai ai e faaauauina ai lou silafia faaletulafono. Matou te le tuua la matou fesili atu pea i lau Susuga Papalii. E i ai foi ni vaega matou te manaomia le Tulafono, o lea alaalatai mai i Satama ia e faapea foi le Afioga ia Maiava o lo o soosoo tauau atu i ai. E le o mamao tele foi Sinave ma Ulumotootua o lea e te alaala ai le faatinoina o nei faamoemoe. O lau faamanuiaga ia au nei aemaise le matua o lou usoalii le Afioga i le Sui Fofoga Fetalai, ia aemaise foi lona alii ia Papalii ma le mamalu o le tatou Ofisa nei, ia o le a le paleina i o matou ulu nei lelea. E le faia foi mo matou sulugatiti ne i mea ane e lea, a la pale la asunu'i le vao o matou fatu ma o matou māmā. Ia ona matou faapea lea, ia le paia e o le tatou Ofisa, ia ua e leai se isi mea ou te suia e tusa o le faavae sa faavae e le Susuga ia Papalii. O outou atugaluga foi i nisi tulaga, e leai lava ma se isi o outou e i ai se faamoemoe e lusi se galuega pe a. Ua na o lou atili au na fusi mai outou ina ia tatou galulue faatasi. Ma e leai foi se vaega e siitia atu ai pe e naunauta au i se isi vaega. O le alafua lava na faataatia e le Afioga i le Fofoga Fetalai o le Paeaiga ua tuanai atu, o le alafua foi lena tatou te o ai. Lea ua outou faafofoga foi i ai i le saunoaga a Papalii, taoto lava le polokiki e le aufaipolokiki. O vesiga foi e i fafo atu o Tiafau. Ae a tatou oo mai, o tatou lava o auauna tatou te tautua lo tatou atunuu. O le alafua foi lea le la tatou faataoto ai lo tatou ofisa. Ne i umi naua se faamatalaga, ia e toe afe mai lava le susuga i le faafeagaiga, ia maua lo lua malosi. Maua foi le malosi i lau susuga Papalii e faapea foi lou faletua, ia to'a le tai i le tatou aufaigaluega. E leai lava se isi mea nai lo tatou faamaoni. Le mamalu o le Ofisa o le Fono Aoao Faitulafono, tatou faamaoni mea iti, tofia i tatou e pule i mea tele. Ou te le iloa ou te oo i lea tulaga. O le upu moni lava. Ia tailo ai le afioga i le matua o le usoalii pe na i ai sona naunautaiga. A o au ia, e ese le vaega na ou oo i ai ma le mea na i ai lou mafaufau. Ona ou manatu lea i upu o le Tusi Paia, o tofiga uma lava, ma pule uma lava, e mai le Alii ia. Manuia tele le tatou fesaogaiga i lenei vaega o le aso, manuia le tatou ofisa, manuia Samoa i lou fafo ma lou fale i lenei aso, manuia auauna a le Atua o lo o tala faauto, le Ao o le Malo, Sa Seutolu Auale, Sui o le Fono a Sui Tofia, ona o Iesu. Amene. Faamalo malele i lau Afioga i le sa tauaveina le nofoa lau Susuga Honourable Papalii Lio Oloipolatai Gaspar. Faafetai foi malele i lau Afioga i le Fofoga Fetalai i lou ulufale folau aua le Palemene 18. Manatu o lea ua folau le muna. Ua faafetai, ua faafetai, ua malie mata e vaai, ua tasi lava oe, ua tasi lava oe, i lou nei faamoemoe. E toe asa i tua sa matou gagana. Tulai foi ma le faaaloalo, o lea ua maea malele a oulua afioga aua lenei aso ma le faamoemoe, o le a ave le iuta mo tatou i lenei aso. Lau Susuga i le Taitai o le Sauniga, ua maea malele ia le Susuga ia Honourable Papalii, o lea foi ua malele le Afioga i le Fofoga Fetalai aua lo la sa seelua. Faafetaia le galuega sa fitaituga i ai i le taeao ua sola. Ia o saunoaga mamalu ia, e le toe afea foi i sa matou gagana. Ae faafetai tele mo le talisapaia o le matou tatalo atu, ia aua le faamoemoe i lenei aso, tau mavaega ma le susuga ia Honourable Palilio Oleipola Taiumasepao ma le faletua. Sa mafuta faatasi ma le Ofisa nei aua le tautuaina o le Palemene, ia ma le faafeiloaiga aloaia o le Afioga ia Honourable Auapaau Mulipola Aloitafua Mulipola ma le Faletua o le Fofoga Fetalai o le Palemene Lona 18, ia faapea foi le Afioga i le Sui Fofoga Fetalai, le Afioga ia Afamasaga Leone Mati Vaili Masame, ia ma lona alii i lenei taeao. Faafetai mo le galuega. A pei o se matou faamatalaga ua saunia le Afioga i le Fofoga Fetalai ma le Sui Fofoga Fetalai, vaeatu le susu mai o Papalii. Masina meaalofa faatauvaa taugatau ane ai nei taeao ma le galuega lea o le a taumafai mai. O le sa oloa, ia po o le ato oloa faale-soifua maloloina talafeagai lelei mo lau susuga ma le galuega, ia molimoli atu i le $500. O lea foi ua i ai ma le taitai o lau susuga i le taitai o sauniga, e $300. Lau susuga Honourable Palilio Oleipola Taiumasepao, ia e le toe afea se matou faamatalaga, ua malele lo matou tama ua i ai i lenei vaitau, vaeatu le Afioga i le Fofoga Fetalai, le afio mai foi o le Sui Fofoga Fetalai, faafetai tele lava. Faafetai mo mea uma, faafetai le faatuatuaga, faafetai foi le agalelei i le tatou aufaigaluega. O le a matou faaauau galuega lelei uma sa e fautua mai ai ma timai mai ai, ia ma lapatai mai ai foi, ia aua le tulai mai o le Afioga ia Auapaau ma le Afioga ia Afamasaga. Manatua oulua i a matou tatalo, ia manatua mai foi matou i a outou tatalo. Se faaaloalo ua aao i ai le Afioga i le Fofoga Fetalai ma le Sui Fofoga Fetalai ma le tatou Ofisa, tau lava ina faitau ane ai le tatou mafutaga, o lea ua momoli atu. Molimoli atu le teutusi lea, $1,000. O lo lua taitai o le iupa, la ua momoli atu i lo lua sa. Lo lua sa, ia alofagia e le Atua toega o lenei aso. E le taia i fale le afio mai lau Afioga i le Fofoga Fetalai ma le Sui Fofoga Fetalai, lau Afioga Auuapaau, Sagaalofa Faatauvaa ua samia le tatou ofisa, le tatou mai. Le alofa ma le agalelei o le Atua pe a umi le tatou folau, ia lena ua molimoli atu se meaalofa ua ao i ai le Sui Failautusi ma le Pulega ma le tatou aufaigaluega. O lou taitai, ia o le la ua momoli atu. Lau Afioga Afamasaga, ia faapea foi ona saunia e lau lua aufaigaluega, vaeatu le Sui Failautusi, Failautusi ma le Pulega, se meaalofa faatauvaa. Tatou mafutaga. Ia o lou taitai o lau momoli ane i tua, o lea foi ua maea tapena la outou tau. O lea ua faatea faatasi atu ma outou taitai o outou sa. O le matou tatalo, agalelei le Alii i toega o lenei aso. O le a lafo atu i le susuga i le faafeagaiga ia mo se tatalo e faamanuia ai ia lenei aso ma le faamoemoe. Lau susuga i le faafeagaiga. Tatou tatalo. Matou amata ia te oe le Atua, o matou sili atu i le filemu o lau afio, le toamalie i finagalo ma loto e fai ai lenei faasoa. Pei o le agaga ma lagona o lenei aso e i ai le tapulaa o a matou upu ma tapenaga, matou sauni foi e tali le vaega mulimuli o le faaaloalo ma le faasoa. Ia e alofa e faamanuia, faatutumu mea ua toesea, tumu pea le folau a le kate ma le suauu i le fagu, ona o le fai o le Matagaluega faitaitai. Matou tali ma le loto e faafetai tele, tua lo maliu Iesu. Amene.